Yeah. Cash G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. We started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Hinalit nyo yung natatagong dragon ni Cash G sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Something I came that I boom. Sila man I came that I beat. Something I came that I boom. Sila sila man I came that I beat. Sila man I maulaw. Kaya man I came that I countdown. Tinap tinap kill. Sila man I kill. Sila man I kill. Sila man I kill. Sila man I know. Dari jauh sudah sana balik ke dona. Lagi besi selapkan dan lasi balik ke dona. Pintu mana? Something I kill. Sila boom. Sila kill. Sila kill. Sila go. Sila go. Sila man I kill. Sila man I kill. Sila man I kill. Sila man I kill. Sila man I boom. Something I kill. Sila kill. Sila kill. Sila man I kill. Tangina, ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Ano talaga nagkasabay na gana bela gana chabela gana bela gana na mabuo. Get na pailo, get na pela get na pela peto. Get na big D. Sana ba nakita pela big D. Sana pela kila sana pela kila pela gana pela gana pela gana big D. Oh, gana. Kiri go de tela. Get to the boat to the guy. Get to the king to the go to the guy. Tingnan na kayo ni Cash G. Lelosis naman pala to ng Etibac. Tala ba na si? Tala ba na boom? Tala ba na si? Kang ba na gis? Tala boom? Tala boom? Tala boom? Tala boom? Tala boom? Tala boom? Sa lati? Tala boom? Gaba boom? Mapapi? Mala boom? Mala boom? Kang ka na dito sa boom? Gagabo? Lalaba? Lalabo? Lalabi? Lalabi? Nahirapan ako minga. Ito mabilis. Yung letra tumatatak sa mga bara. Nagarapan sila para gana para gana para gana para liga na mo. Nagarapan sila para gana para gana para gana para liga na mo. Salamat punto na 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 ice ice. Ano? Sawa ka na ba? Diba kinutungan mo ako sa bidyuhan? Oo, totoo. Tignan natin ngayon. Kalaga maliga na bagi. Kamalago ko ba nagiga na bi. Bula na bina na du. Lalabuga ka bula na bina na du. Ha? Wait lang ha. Ano? Tanda mo na ba? Ako yun! Yung bata na yun! Ito pa bulong oh! Kalapapapala ka pa sa kalapala ka pala na magkakapapila na po! Kalalapin ka pala na wapalago ko mapila na pila na po! Aw! Salalapo! Kalalapi! Kalalapo! Kalalakaw! Kalalapo! Kalalapila na pala na po! MCOS PH Pastry Vapors Kulokoy CB Cash G yung Lucis Peace out. Burger sa akin.